You are my brother, even though Kunjamasiktasa. Yuspagara Tatitun arunakapa uñjt'apxañäni. San Juan libro 5, jaljapasti 5. Mayata nayraqataru willart'araki. Ukanakapachati judionakaxa mä fiesta lurapxäna, Jesusasti Jerusalenaru kutt'äna. Jerusalenasti Oveja Uyu Punku sata jak'an mä uma utji, hebreo arunxa Betesda sata, ukasti phisqa jach'a punkunïnwa, ukatsti walja usutanakaw pampa winkurasipkäna, juykhunaka, cojonaka, such'unaka, ukhama akanakasti uman uñjt'añapwa suyasipkäna. Mä angelawa yaqhip urasanakaxa saraqanïna uka estanqueru uka um uñjt'ayataki. Khititixa nayraqata uka uma uñjt'i mantkäna ukaxa qullatawa uñjasina. Uka kasta usutwa, ukasti mä chachaw utjäna 38 mara usurnukuta. Jesusasti ikiñäwint'ata uñjasinxa yatïnwa jaya marganaka, ukhamaskatapatxa ukatsti jiskt'änwa, qullatañ muntati sasa. Usutasti sänwa, Tata, janiw khiti naya yanapt'irisa utjkituti, mä uñjkipanxa yaqhaw mantisa. Sapa kuti mantañ munkta ukkhaxa, yaqhaw naya mantawayxi sasa. Jesusax sänwa, sartxam ikiñam apthapisim, ukatsti sarxarakim sasa. Ukspachaw mä t'aqamp willart'añäni. Ukspachaw uka jaqixa qullata uñjasina. Ikiñap apthapisinsti sarnaqänwa, qallta ukürusti samarañ urünwa. Masurpi jutixa naruru jutarakïna aka mä presidente. Thakhi sarkasinxa walja khunupi khununtarakitayna. Uka thakhim sarkasinxa janipi sarañjamäkäntixa, ukatpi kutt'anxapxakirakpi. Nayraqatpachaw uñjtha khunu khununtiri. Tatitjamakipi uka khunsa apayanirakstu jiwasanakana uñjañasataki. Kunastixa ukhama uñjta ukkhaxa, ukata ukana nayaru sarakitatampi aka jiliri presidente nayarupi katt'ayanirakitu. Ukat jupaxa ukhama parlt'asina, kunjam mä jach'a difícil urañataki, ukatxa aka 44 ukha metron uraqrakipi churarakitu. Ukan lurañax sarakinapi mä jach'a ceremonia ukata, ukana uta lurañ qalltaña sarakïnwa. Uka presidencial uka tuqinxa, jiwasax janiw jiwaspacha ukana lurksnat sasina, ukata, uka ceremonia tuqinak jumaxa parlarakisma sasina. Ukat uka presidentexa yaqha amtäwiparakiw utjarakïna jupana. 30 k'atanaka nayraqataw naxa purirakta. Ukat jupaxa, uka tuqin jupaxa mä machaqa mark lurañ munapxarakïna. Ukat thakin sarasinxa janipi thakixa tukuyatäkaraki. Ukat ukan jutasinxa paqar arumapi jupanakax lurapxarakitayna. Ukat ukan sarkasinxa janipi yatkarakiyätantix kunjam jupanakaxa uskuta luratätapa. Ukat ukana, uka gobierno suyir sarkasinxa. Aka presidentexa uka pachparakipï jupaxa, jiwasamp junturakiw sararakïna. Ukata ukhama parlt'asis sarkasinxa jupampi, Taytitun arunakappi jupar arxayarakiyätxa. Ukat jupaxa, wali jupaxa iyawsaw tuqit yatxatañ munarakïna. Ukata nayarux kunjamtix Taytitux churkitu ukanakpi jupar sarakiyäta. 400 ukha, 40 ukhanipï wali jach'a uraqi ukata ukan jikisinxa, presidentemp jikisixa, ukat ukana tukuyxarakitayna. Jupaxa tukuyxarakïnapï jupan irnaqäwipa uka tuqina. Ukat jupaxa kawkhans utapax jumax uñjtati sasina. Ukat jupax sarakïna. Nayaxa aka, ukat nayaxa jupa, uka thaqtiri sararaktha. Ukata ukana arumäxarakïnapï. Ukat aka expresidente jupaxa sustjasirakïnapï. Nayax, ukata nayax jupanakaxa wali, ukana ñäpuniw jachaqt'asipxi. Sapaki ukana jikxatasipkäna. Jupaninakipï ukana jikxatasipkarakïna. Ukata wali jach'a yuspagarapuniw puriraktan uka tuqiru. Ukat ukhama purkasinxa, uka presidenteru jikxatasinxa. Ukanxa, jiwas jupa Corea markar juta, ukat Corea markan jupaxa qullayasispa, ukat jupar uñjt'araksna ukpï munarakiyätan jiwasaxa. Ukat jupaxa qulliripa, uka jupan uñjirinakapa, ukanakapï jupanakax jutapxarakitayna, pusini jutapxatayna. Wali sumapï uka iglesia tuqin nayaxa, juparuxa invit'irikipï sarakta, ukat kullakanaka, jilïrinaka, jupanaka taqi kun lurapxarakïna. Ukata wali jupaxa chuymas ch'allxtatarakipï jikxatasarakïna. Ukat kunasatix aka presidente jupaxa aka universidad tuqin parlkän uka nayaxa, cantata tuqiru nayaxa sarañ munarakiyäta. Wali jupaxa yuspagaratapï jikxatasarakïna. Walja presidentenakampiw jikistasina. Kunayman presidentenakaxa yaqha kasta amuyunakanirakipï. Ukat jupanakaxa, ukat khititixa aka iyawsaw tuqi maynixa jikxataskaspapaxa. Jupaxa aka presidente jupa yanapt'astaniw ukan uñjañataki, ukata jupa gobierno tuqimpi jupampi irnaqañataki. Tatit nayraqtan wali k'uchikiw nax jikxatsirakta. Ukat jupaxa mä usutarakïnapï janchi tuqina. Ukat jupaxa ukat aka mä jilïri anciano sat jupaxa, jupax sustjasirakipï. Ukat qullanak churapxarakïna, ukat jupaxa wali k'uchikïqata, jan jumaxa umantam jan muych'asimta sasina. Jumaxa awisaskakit nayaxa, nayaw churäma sasina. Ukata aka esposapaxa ukan uñjasinxa, janipï jupampi mä jaqin ukham jikisikixa. Jiwasati akham janchinaki makatsin ukhaxa, janipï jupax kuns katuqkarakis. Ukanakaxaxa, ukapachpa nayaxa ukhama uka qullañanak yatiqpan sasina. Ukat Tatit nayraqatan wal jiwasaxa wal yuspagartaw jikxatsiraktan. Janipï maynixa kunas lurañapäki. Jan ukasti chuymaw, chuymat maynin utjaraki, mayni ukunjamti ukhama. Uka Tatitun nayraqatanxa, Tatitur iyawsaw jiwasaxa domingo urunakas jutaraktan Taytun arunakap ist'iri, chiqpachansa wali sumapï Taytun arunakap katuqasina. Mayni Estados Unidos markata mä ukat mä kullakapapï jawst'anirakituxa, cáncer usumpi jupax jiwaskäna sasina. Ukat jupaxa aka awatirimpi parlt'apxta sasa, ukat jumaxa wali sumak jumanakax uñjapxam sasina. Ukat nayaxa mä canceran usutxat nayaxa juparu parlt'araktha, ukat uka pachparaki Tayturus mayiraktha. Ukat qhipuruxa, ukat jawsanipxarakitu, ukat Corea markan número jawsanipxa, ukatxa jupaxa aka internet tuqipi may kuti, sapa semanan may kutiw jupaxa jawsanisa ukampi parlapxarakiyätha. Ukat kunawsatix nax jupamp parlkayätha ukaxa, mä urusti, jupan akan jupaxa janipï waljamäkarakänti, ukat nayaxa kunas kamachtam sapï saraktxa. Janiw jupax manq'añpirkänti. Janit manq'añamax utjki sasina, nax manq'añaxax utjaskitu sapï sarakina. Kunat sumaxan manq'asma sapï sarakta. Ukata, janiw jupaxa manq'añpirkänti. Ukat kunawsatix jupax uñjkäna ukaxa, wali k'allk'jamapï jupaxa. Ukat jupaxa, ukat nax sarakta juparu, kullaka, kun saskta. Jiwasan janchisanxa, aka jiwas pachpan qullañanakax utstu, kuna ukata, kuna kawkir qullat sipansa, ukaw wali sumaxa, ukaw, ukat maynix janiw manq'xa apanukaspati, kuna k'allk'uskpasa, jaquskpasa, jumax jan apsumti, jumaxa manq'antañamaw sasina. Qawqha kuna jan wali k'allk'usk, k'ask'askpas, jumaxa manq'antañamaw sasina. Ukat jupa taqi tuqiruw manq'apa apanukun sasina. Ukat jupaxa manq'añ qalltasina, jupana juk'at juk'at qullasiñ qalltxarakina. Ukat mä jilatarupï uk saraktxa. Ukat uka jilatax ni ist'karakitunti. Ukat jupaxa jiwxarakina. Ukat uka jilatax sarakina. Jupaxa canceranipach, jupaxa kunatsa. Jupax janipï manq'añ purkarakintix sasin, uka chuymaxa, ukham chuymanipï maynix jikxatasirakispa. Ukham chuymampixa, ukham chuymanïskasinsa, ukaxa wali jach'a jan walt'äwipï apanirakix. Kunjam pachpa iyawsaws apnaqaskpan. Ukata yaqha kastapï kunjam chuymanikiti ukapï wali importantex. Jupatixa canceranichxa, janirakipï jupaxa manq'añ purkarakinti. Jupax kuns yati sapï sarakix. Ukat kunaman ukat wasitata jupaxa apawacharaki manq'a sasina. Jan jumaxa apsumti, jan thusawachamti jumaxa manq'antam sasina. Ukat sapa jaqipï kunaymana lup'iypaxa utjarakix. Kunasti uka kullakax qullasxän ukhaxa, ukatxa kuntix awatirixiskana ukxa, jupaxa katuqarakïnapï. Janisa jiwasaxa k'uchisitäktan. Ukata awatirix wali k'uchipï qhatsirakixa. Kunaymana lup'iw sapa mayni lup'iraktan. Ukat jumanakaxa janiw ukhamakiti, jupanakaxa kunaymana yaqha amuyunakax, diácononakas uka pachparaki, jilatanakas uka pachparaki. Ukatxa jiwasaxa wali ch'amapï, jiwasana lup'iwisaxa mayar tukuyañax ch'amapï. Kunastixa maynixa jumanakaxa, jumanakatixa uñjapxäta ukhaxa, may kuti iglesia tuqir jutasinxa, aka iglesia tuqir jutasina, ukat jumanakaxa, maynixa 10,000 dólar tukhaspa ukhaxa, ukatxa, maynixa wali ch'amanipï. Janiw khitisa autot jutasina o kayukis jutasina, aka iglesia tuqiru, chiqpachansa jiwasanakaxa. Wali aski jiwasaxa, aka 10,000 dólar juk'ampi, khitis jayp'ur jutaspa. Jumanakaxa, arumat purinipxasma, urut jutapxasma. Jumanakaxa, janipï yatipktatix ukata. Nanakaxa akanxa walja jaqinakapï, aka jaqinakaw uka estanque de Bethesda ukan muyuntata winkurasipkäna. Ukat jupanakax qullasiñ munapxäna uka tuqina. Aka jaqixa 37 uka mar usut jaqi jupaxa, jupaxa kunatsa ukana qullasxpachäna. Jupaxa chuymapxa Tatitun arupampipï jupaxa katuqatayna. Janipï pachpa chuymanïkäntixa aka arunakapanxa. Akanx sipï kunjamasa maynixa chuymapax, Tatitun chuymapax uka pachpa. Maynix ofrendañapaw, Tatitur makhatañapaw, ukanakax lurasispa, pero kunasa wali importante. Pachpa chuymaniñasaw jiwasax Tatitumpi. Ukat supayaxa, uka wali jan walitpï arxayaraktam, ukata yaqha marka luraraki, juma manqhana. Ukat jiwasaxa uka manqhanxa, ukana kiraktaraktan. Ukan manq'tan, umtan, ukhama maynixa, ukham amnaqatapï maynixa, ukana tukusiraki. Ukata jiwasaxa ukana chuymasa uñjasinxa. Aka San Juan libronxa sirpï, kunasa wali importante. Jesucristoxa Jerusalén tuqinxa. Uka, aka uwij uyu ladunaka, ukan walja waranqa waranqa jaqinakaw ukhankasipkäna sipï. Kunawsatixa uka mä angelaw saraqanisa unxtayarakïna, ukat jupanakaxa ukana suyasipkäna, uka ángel saraqaniñapa. Ukatxa, ukata jumanakaru sapxsma. Janiw mä jaqisani ukanxa maynis qullatas utjkiti. Ukat Tatituxa, janiw irnaqaw lurkiti Tatituxa. Khititix nayraqat mantki jupanakaxa, ukata apthapisim, ukatxa sarxarakim sasa, ukax sañ muniw iyawsäwiru. Aka irnaqäwixa. Chiqpachansa, janiw maynixa, janiti iyawsanikixa, janipi jupax lurkarakispati. Ukatpï maynixa Tatitun arunakaparjam sarnaqañarakiñapa. Ukata kunjamtix munkäna ukhamarjama. Aka Tatitun arupaxa, jiwasan chuymapaxa, jiwasan chuymasaxa, aka Jesucriston arunakaparjam apnaqatañapapï. Kunastix maynixa iyawsäwini ukhaxa, aka Tatitun ch'amapaxa irnaqaraki nanxa. Kunastix nax Tatitumpi mä chuymanikixa ukhaxa, ukat kunastix mä aka luz qhana wayt'ktan ukhaxa, mä aka cable tuqpï jit'araktan. Uk kunjam wali suma, kunjam suma luza qhanaskpach, jan cablempi janipï qhantkaspatix. Ukata Jiwasaxa aka aru mäpas ukat kunjam jan walinkpasa, aka luz qhanaxa kawkhansa qhantaskakispapi, aka cable tuqi, kamsañsa iyawsäwi sañ munaraki. Aka Jesucriston chuymapa jiwasan chuymasaru wayt'añasapi. Uka aka uraq chuyma uñt'jasinxa, ukat jiwasan chuymasar apanktan ukhaxa. Kunjamtixa aka usu thaqix sartkatayna. Kunawsatixa aka cable tuqpi jiwasaxa luz qhanxa amnaqaraksna. Ukata televisionaksa uñtaraksna, uka pachparakipï Jesucristoxa. Kunawsatixa jupax mantki chuymasar ukhaxa, jupan ch'amapi churaraksta, uk jupa pachparakiw jiwas manqhan irnaqaraki. Ukata aka Jesucristona maynix kunjamtixa ukapi wali importante aka tuqin. Ukat supayaxa irnaqarak ukhamti jiwasa lurtan ukhaxa. Ukat ichhaxa akham jan lurkañsna ukhaxa. Yurkasinxa aka uraqinak lurkasina, ukat jiwasa aparakstu wali jayaru. Ina, Tatitun arunakap siski janipi jiwasan chuymasaruxa, ukata jiwasaxa, ukham aka qillqanak uñjatasaki. Ukat kunawsatixa jiwasax amnaqtan, jiwasax amnaqayastan Tatitun arunakapampi ukhaxa, ukhaxa Tatitun ch'amapaw jiwas jakawisan irnaqaraki. Mä ukat ist'arakiyatpi aka jilata Simón jupaxa, jupampi ukata kulla esposapax nayar sarakitu. Ukata aka mä cantata sinchi uka tuqin apasiñaparakïna. Ukat japchun uka iglesia tuqin nayax uka janiw tiempox utkarakïnti. Ukat uka uruxa nayax sararakpi. Ña chika arumäxarakïna, uka ratupi nax sararakta. Ukat jilatanakaxa, mä 20 uka jilatanakaw tantachasipxäna, ukat Taytun arunakap qhanañcharakta, ukat nax jutxañ munarakiyäta. Ukat mä kullakapi, aka mä tawaqitaw nayar jak'acht'asina, ukat nayar sarakitu. Aka 23 maranakaw naxa panichasxta sasina. Ukat nan esposoxaxa, janiw jupax umirïkänti sasina. Ukat jupaxa, sapüru 10 botellanak jupaxa umantaraki sasina. Ukat jupatakixa, aka irnaqay jutasin arumaxa, ukat jupaxa, wali uka tuqina, uka utapanxa, uka botellanakaki ukhansa akhansa quraskäna. Ukatxa, aka kullakaxa, ukata jupaxa phisqa ukha wala jach'anaka alapxarakïna. Janiw jupaxa apaniñ purkarakïnti. Ukat jupaxa taq pusi ukha apanirakitayna. Ukat jumaxa jiwañax punt punta sasina. Jumax taqpach umantam ukata jiwxäta sasina. Janiw jumampi jakañ purkti sasina. Janiw jupaxa manq'qänti, jan ukasti umatakiw sapüru qamxarakïna. Ukat qharüru jumaxa esposom irpanim sasin, ukat jupaxa, ukat kunawsti jupaxa satkan ukhaxa, ukat jupaxa, ukana wala, uka botellatpach umantarakïna. Wali jupaxa alcohol thuksapi sarnaqarakïna. Ukat jupaxa, nayaxa Taytun arunakapi juparux arxayarakta. Hebreos librotxa, aka Hebreos 10 jaljanxa saskarakixa. Mä sapa, Ukat jupaxa ukana sarakïna. Ukat jiwasaruxa qullanaptayistu wiñayatakisi. Ukat nayampi jumaxa aski jaqixtati sapï saraktxa. Ukat sapüru kunjams nayaxa jiwasaruxa qullanaptayistuwa Cristo Jesusan, Diosan munañap phuqatap layku mä kutiki wiñayataki jupax pachpa cuerpop sacrificiot luqtasisa sapisix. Ukham qillqt'ataski jumaxa aski jaqitati. Ukat akanxa sarkipï may kutiki wiñayataki sasa. Ukat nayaxa, nit jumaruxa aski qullanaptayktama sasina. Aka khitiratix sañ munki jupaxa, jiwasaruxa qullanaptayistuwa, Cristo Jesusan munañap phuqatap layku mä kutik wiñatak jupa pachpa cuerpop sacrificiot luqtasisa sapï. Amuyu grup'imati chiqaxa ukay aka Taytun arunakapacha. Jumaxa aski jaqixtaw sasina. Jumaruxa qullanäxtaw sapï saraktam. Ukat akanxa arunakapanxa sipï. Mä sapa Diosaxa jiwasaruxa qullanaptayistuwa Cristo Jesusana Diosan munañap phuqatap layku mä kuti wiñayataki jupa pachpa cuerpop sacrificiot luqtasisa. Ukhamaw Taytun arunakapax parlaraki. Ukatxa ist'apxam. Jiwasanakax uñjktan. Jiwasanak taypinax aski jaqix jumana janiw khitis utjkiti. Aka qullan arunakapanxa kunjamas qillqt'ataski. Akanxa sipï. Jupaxa may kutikiw, jupaxa aka cruz tuqina jiwasaru qullanaptayistu sasina. Aka Hebreos, aka 9 jaljapana, ukanxa sarakipï. Ukanxa sarakipï. Janiw aka uraqin luratäkitisipï. Ukampis Cristoxa jutxiwa, jichhaxa jupaw jiliri sacerdotexa taqi suma luräwinak utjki ukatxa. Kawkhantixa jupaxa sacerdotki sirki uka. Santuarioxa juk'amp sumawa, juk'ampi phuqatarakiwa, janiraw jaqinakan luratäkisa ni akapachanakankirikisa, sapï sarakixa. Aka uraqinxa taqi kuna aka uraqin lurata, aka jaqin luratäki ukanakaxa. Ukata mä kusaw jan alaxpachan mä templo lurt'ataski, alaxpachanki ukaxa. Ukanxa janiw ofrendapkiti. Lurañataki jan ukasti, ladrillonak alt'asina ukhampi aka uraqinxa lurasirakix. Alaxpachan uka templo, alaxpachanki uka temploxa, janiw amparamp luratäkiti. Ukatxa, kunatsa ukhama pasarakpacha. Aka uraqinxa, jiwasaxa, akanpi pachatjawa. Sapa phaxsi, sapa kunjamtix lurataki ukhama. Alaxpachan janiw utjkiti jutirisa ni pasirisa, jan ukasti wiñay jakañakiw utjaraki. Kunastix maynix alaxpachar sarki ukhaxa, ukata, ukanxa, ukatxa, wasitat jiwasaxa, aka jucha luraktan, ukatxa, juchani jikxatasiraktan, ukatxa, aka sacrificioxa, ukanxa, mä pataka waranqa kutisa maynix juch luraskpan ukat jupaxa, q'ala, q'umäxapuniw jupaxa. Ukat nayaxa taqi akanakpi, nayaxa p'iqiru katuqaraktha. Ukata janiw aka uraqin luratäkiti, jan ukasti sinti qullan chiqaru manti janirakiw cabritonakani vaca qallanakan walapa luqtirisa. Jan ukasti jupan pachpa wilapa luqtasiriw manti. Ukhamaw mä kutiki taqinitaki mantawayi, ukatsti wiñay qhispiyasiñwa jiwasanakatak jikxataraki sasina. Kunastix nay Antiguo Testamenton parlaski. Sapa juch lurapkäna ukhapi jupanakaxa mä oveja apañanakaparakina. Ichhaxa alaxpachanxa khititix iyawski jupanakaxa may kutiki wiñataki qhispiyat jikxatsipxaraki. Jiwasaxa, jumanakaxa ukham amuyapxaraktati. Taqixay ukham amuyaptaxa. Kamsañcha ak wiñay, wiñay jakaña munaraki. Maynixa janiw wastata juchanïxaspati. Ukaxa chiqapuniwpi. Jumanakaxa aka wiñay jakañxat jumanakax iyawsaptati. Qalltatpachti jumanakax iyawsapta. Kunastix ist'apkta ukhax jumanakaxa ukhatpachti iyawsapta. Kunasa wal importante aka jakäwinxa. Waranqa jaqinakapi aka Bethesda uka tuqinxa, jupanakax winkurasipkänasipi Jesucristor iyawsañataki. Ukat jupanak pachpapi ukanxa, naya nayraqatpach manta, ukata jupaxa qullasintanicha. Ukax janiw chiqpach angelakänti. Jan ukasti mä jan wali angelaw jupaxa ukan unxtayarakïna. Tatitux janiw qhispiyañ churkiti purinitatjama. Janiw akax Tatitun luratäkiti. Kunjäma askpasa, kunjämtix maynix katuqki iyawsa tuqxa ukaxa lurasirakipï. Iyawsa tuqiw maynix katuqañapa. Ukat jichhürunakaxa walja jaqinakapï aka waljaw jakapxaraki, irnaqaw tuqiw jakapxaraki. Kunastix nayax sartha alt'asir sarkt ukhaxa, nayaxa kunastix manq'asir sarkt ukhasa. Aka kunjam chuymamtix nayaxa aka qullq churasapï ukat nayaruxa mä reloj alasir sarkt ukhaxa qawqhasa, 50 ukha dolararakipï. Kunats ukhapacha sasina. Nayasa ukham maynasa uñjaskta ukhaxa. Aka iyawsaw jakäwixa janipï ukhamäkitix. Kunastix maynix ukham chuymanïki ukhaxa. Kunastix maynix sarnaqki ukhaxa. Jumaxa sarnaqasmapï. Jumatixa sartata ukhaxa. Uka ikiñam apthapisxa ukaw sarxam ukhaxa. Kunastix jiwas maynix ukhama jaki, ukhama uñji ukhaxa. Supayaxa ukatpï jiwasaxa ukham sarnaqañasatakipï. Janiti jiwasaxa ukanak churkañäni ukhaxa. Tatituxa ukhamampï luraypax. Ukat ichhaxa ukhama irnaqasina. Walja jaqinakapï qhispiyañ katuqapxaraki, jumaxa 1000 dólar uk pagañamaw sasina. Jilanaka, mä jaqitixa qhispiyañ katuqaspa, jupaxa 10 000 dólar pagañamaw sasinxa. Ukat jumaxa pagañamaw juk'ampach juma, ukat Tatitux janipï ukham lurkarakitix. Inakiw qhispiyañ churstu. Iyawsaw tuqikiw churakstu. Janiw irnaqaw tuq, janiw maynix kunjam jakäwipjamatak. Jan ukasti iyawsaw tuqiw qhispiyañxa churarakstu. Ukax iyawsäwinapï. Ukatpï, nikiñam apthapisxam ukat sarxam sina. Ukat aka usutax jupaxa sartxarakïna. Tatitun arup katuqasaki jupaxa sartxarakïna. Aka jupax katuqarakïna. Nayaxa aka kayunakas usxitun janiw saraqañ purirkayäti. Jupaxa uka jupan amuyupakipï ukax. Aka iyawsaw tuq jakäwixa. Jichhaxa ukat saraktanpï, ukata jupana, ukatxa aka amuyupaxa supayatpï jutarakixa. Ukatxa iyawsaw tuqix yaqhakastarakipï. Kunjämäspas maynin amuyupaxa, kunjam yatiñapsa uñist'ayaskpan. Ukat kunastix jiwasaxa katuqtan aka arunakaparuxa, Tatitupï churarakstu. Ukat maynixa, ukat Tatit jaqixa, jichhaxa jani infiernor apkitani, ukhampi maynixa, ukham amuyunakapan amuyasipkaraki. Maynix kunastix iyawsaw tuqi, Tatitun uka arunakap ist'asina maynixa, ukham jakasina, ukata irnaqaskarakïna. Aka 37 ukhamar usut jaqixa, ikiñam apthapisxam ukat uka amuyupax kunjams amuyupachan, kunjams nax sarnaqax sasina. Jupan manqhixa, ukhapachpipï amuyarakpachax, kunjams nax sarta. Ukat aka arunakapanx sipï, kunjamtix jupaxa ukhar purisinxa, jupan amuyupar lup'iypar atipjasinxa. Jichhüruxa, janiw iglesia tuqi sarkät sasin. Nayaxa aka televisor tuqi jupaxa ukan tuqisikiw sasin. Ukhamax pasarakispapï. Janit ukham pasktama, jumarux ukhamanakax pasaraktampï. Ukatxa yaqhakastarakipï. Jiwasaxa kunastix katuqtan aka arunakxa. Walja ukhama. Walja arunak ukham ist'apxarakta. Ukapachparakiwa. Kunatsa jumanakaxa. Ukata jiwasan chuymasaxa, chuymasax ukham, ukanakan luraykit sasina. Ukata aka kunjamtixa 38 mara ukha usut jaqix jumaxa sartam sasina. Aka jaqixa, jupan yatiñaparjamaw jupax amuyarakïna. Kunjamtix nayaxa walja kuti uk sarnaqañ, kunjams naxchix sarnaqä sasina. Ukat aka jaqixa, jupax janipï sarnaqañ purirkänti, jupaxas kuntix jan purirkän uk saskäna. Aka Jesucriston arupanxa sipï, uka tuqir mantasinxa. Uka amuyupxa, jupan lup'iypa, yatiñapa, ukham uñt'kän ukanakxa. Taqi akanak apawachasina, ukat Jesucriston arunakapar katuqasinxa, ukat irnaqaraki. Ukata. Kunstixa aka mä máquina uthaspa sisna. Ukata, uka mä 10.000 dólar ukha amnaqasinxa. Kunjams mayniru cuestaskpan, ukat jupanakaxa, mä kuti, pay kuti, ukat nayaxa 10.000 dólar ukha katuqirist sasina. Jumanakaxa uk lurañ munapxarakita. Ukat supayaxa, taqi ukanak jiwasata apsurakstu. Janiw iyawsäwix utjkituti sasin. Janiw nayax akanak lurkirist sasina. Ukham chuymampix maynixa, ukatpï jan iyawsamp sarkitixa. Ukata aka walja misioneronakaxa, janiw taqi jupanakax ukhamäkiti. Ukata mä arpï katuqinakama, ukapï wali askirakixa. Ukata Ukat yaqhipax sapxaraki: Nayax pastor ukspat juk'ampis, juk'amp yatiñanït sasax sapxaraki. Janiw ukaxa aka qullan ajayux churkit uka chuymxa. Taqi uka jaqinaka ukhama q'al jan walir puripxaraki. Jupanakax yaqha amuyumpipi ukata, ukat uka jaqinakax nayaru llakisiyarakitu. Taqi jupanakaxa jan walikpi lurapxarakixa, ukhampi pasaraki. Kunats ukham supayaw ukham mayniru amnaqaraki. Yatiñ yatiñ tuku. Uka Taytun arunakapa, supayan amuyunakapamp ukham maysar supayan lup'inakap apawchasin ukat Tatitun arunakap katuqasinxa, ukat Tatitux jumanakan irnaqañ qalltarakini. Wali askinjampaxa, jupaxa ukham irnaqarakina. Ukata aka nayaxa ñapunipï jiwaraktxa. Hospital qullañ utarpinax sararaktxa. Nayax janiw khitisa nayaru ak usuxarax uñjañ puyripkänti. Ukat aka Nueva York uka tuqinxa 80 ukhamaranixanapï. Jupax ukat sapa kuti aka qullan uka tuqir jupax qullan utarakin, ukat nax jupamp phikisiraktha. Alwata arumkamapï jupaxa nayaru ukham uñjarakituna. Ukata arumax sarakituna. Na ch'amaxampixa, janiw jumaruxa ch'amaxampix qullksnat sasin. Ukhamax nayaxa ukatpï lart'asiraktxa. Nayax jiwxañaxänwa. 1999 ukhamaraw jiwxañaxän. Nax wali ustapï jikxatsirakiyätxa. Ukatxa Tatitun arunakapa ullart'arakiyätxa. Ukat taqi kuntix jumaxa mayita Tatituru, taqi kun iyawsarakïta ukaxa churatayätaw sapï sarakixa. Ukata Pinos uka tuqina kawkhantixa jikxatsipkan uka aka escuela dominical uka tuqinxa 400 ukha metros cuadrados ukha utjarakïna. Ukat nax pusi kutis sarkasan, kutt'ankasan, ukham amuyarakiyätha. Janiw nax iyawsañ puyrkayäti. Ukat naxa lup'irakiyätha. Pus kutixay nax sart jutarakt ukhama. Ukat na sarkayät ukaxa, ukatpï nax sustkasiraktxa. Tatitux nayaruxa qullxarakitu sasina. Ukat nayaxa qullataxtwa ukpï chuymaxaru katxaruraktha. Tachun tuqiru sararaktha ukatxa. Ukata, uka tuqina warminakar yatichañ yatiqañ utaraki utjana. Ukata, ukana pelota antañ uka pampax uka pachparakipï utjarakïna. Ukat uka tuqina, naxa uka tuqina jalañpï qalltarakiyätha. Ukat janip naxa jaltañ puyrkayäti. Ukata mask'apach zapatonak alasina, ukata alwa ukhama sarasinxa, ukat Tatituxa nayaru qullxitu, q'al chuymax qullxit sasina. Tatitu lurana. Nayaxa kunaks lurtxa, nayax iyawsakpï iyawsaraktxa. Kunjam jan walis jumanakan utjaskpan. Kunapstixa maynixa akham jan walt'äwix utjkixa. Jumanakatixa uk askichañ munapxat, ukapï wali jan wali problemaxa. Tatitutixa, Jesucristotixa uka jañ munanixa. Kunjama jan walisa utjaskpan. Jesucristoxa, Jesucristotakix janipï kunas ch'amäkitix. Ukata jumanakaxa apawchasina. Kunapstix jumanakaxa Jesucriston chuymapamp uñjapxäta ukaxa. Ukartu juman chuymanakamaxa, Jesucristo maya chaski ukhaxa, kuna jan walis utjaskpan, Jesucristo taqi ukanakxa askicharaki. Ukata aka Jesucristo iyawsasinxa, ukata walja kunaymananakpi atipjarakta. Ukat Tatitumpipi naxa mayachasirakta. Ukat akanxa, ukat nayampi irnaqarakita, jumaxa jutam, ukat lurarakim sasina. Ukat jumaxa jan ukham lurañ pirkat ukhaxa, jan jumanakaxa lurañ munasina ukanaka, jan ukasti Jesucristor sapxam yanapt'ita, juma yatiñam churita sasina, juma taqi kunsa lurat sasina, ukham iyawsañanakama utjkan ukhaxa. Jesucristox wali muspharkañanak lurarakini. Uk jilanaka, munat jilanaka, Jesucristoxa munapxtamwa. Taqi jumanakaruxa, jumanakaxa lurañ munapxät ukhaxa. Aka kuna wawanak tuqisa, jilïrïxapxapsa. Kunjam jan walïskpasa, jumanakax llakisipxaktapï. Jani jumanakax iyawsapktanti, Jesucristo taqi kun phuqhan sasina. Janiw jiwasnakäktanti irnaqirinakax, jan ukasti Jesucristo taqi kun nanaks luraraki. Ukat jiwasax Jesucristonxa, Jesucriston amparpar katxaruyxañän ukhaxa, iyawsasina Jesucristo taqi kuns phuqharakin sasina. Ukat akanxa, aka microfonxa, mistsupi arunakaxa, pero mä microfontan mistksi ukhaxa, aka mä cablepi khuchuqti, ukat jan maynix uka microfonax mistkarakit sasina. Kunjam ukat yaqhaxa mistkarakit, janiw jupaxa amuyuniñapakit, janiw jupaxa wali sumañapakit, jan ukasti Tatitu irnaqaskani, Tatitu nayaru munasitu. Tatitu nayarux taqi kuns churaskarakitu, Tatitu irpnaqaskarakitu. Ukat supayaxa sapürunjamapi supayax irnaqaraki. Ukat nayaxa mä jan wali jaqiyätwa, nayaxa. Janiw naxa iyawsäwin jakayäti. Kunjam jan walt'äwin siknax qhatasiyät ukhaxa, ukata kunjam, ukan askichasin ukanaka. Kunjam jan walinakäskpasa ukat Tatitu irnaqäna. Nayaxa irnaqañ muntha sasina. Jumax akham jan walt'aymat utji, wawma usuta sasina. Jumax akham jan walt'ayma uttam sasina. Nayaw ukhama juman luräwimat lurä sasina. Jumaxa nayaw lurä sasina. Kunatix maynixa usutäkäna, Jesucristompi jikisxäna. Jesucriston arup katuqarakïna. Ikiñam apthapisxam ukat sarxam sasina. Aka usutaxa, kunjam nax sarnaqäx sasina. Janiw nax sarnaqkiristi sasina. Nayatix sarnaqaxa, nayraxa t'ant'aliñtaki, jupaxa ukham inas ukham chuymanichispäna. Pero aka usuta jaqixa, Tat Jesucriston arup ist'arakïna. Jumax qullatañ muntati sasina. Ukata. Jumaxa ikiñam apthapisxam ukat sarxam sapï sarakïna Jesucristo. Walja jaqinaka ukhan Jesucristo kunjam irnaqkän ukhaxa. Ukata, ukanx sarakïna. Jumaxa uñjtati, kunjamti nayaxa, nayaw lurska, jumaxa iyawsakim sasina. Ukham inas jayanak muyt'ta. Inas jumanakan ukatxa. Uka munañapa, jumanakaxa aka arunakarjama sarnaqapxät ukaxa, Tatituw jumanakaxa wali askinjama irnaqarakini. Ukhama may kuti uñjañäni, may kuti, pay kuti. Ukata janiw paqar arumasa ukhas tukuyksnati. Jumanakatixa Jesucristoru uñjapxäta irnaqaypxa. Jumanakaxa uka Jesucristoru iyawsañanakam munaraktha. Jumanakaxa kamsas Jesucristox munixa. Janiw nayan problemaxa, janiw mana jan walt'äwimäkiti sapï sarakixa. Ukatxa nayaw taqi akanakxa askiru tukuyarakï sasina. Kuna jan walt'äwiskpasa, ususkpasa, jutiriskpasa, familiamaskpasa. Maynixa jan iyawski Tatit Jesucristor ukat maynix t'aqhisiraki. Ukata walja jaqipi jan iyawsaw tuqi sartapkarakiti. Jilanaka kullakanaka, munat jilanaka kullakanaka. Tatitur iyawsktan jupaxa wali ch'amanipuniwa. Anchat churasanxa. Tatituxa jumanak manqhan irnaqañ munaraki. Aka mä luz jaqhanjama, janitix uka cablempi panichaski ukhaxa, Jesucristompi panichaski ukhaxa, aka Tatitun arunakap ullart'asinxa. Ukat jiwasax Tatitun chuymap uñjaraksna. Ukata maxa sartam, sarnaqam sasinxa. Ukat nayaxa sarnaqañaxa Jesucristotix jiskit ukhamarjama. Ukaw Jesucristor iyawsañax sasina, juman jakawinakamaxa. Kunjam jisk'a jach'a jan walt'äwinakaskpasa ukata bendición churapxaraktam. Jichhürunakax walja iglesianakapi jan walinaka yatichisipkaraki. Yaqharu yatichisipkaraki. Jesucristoxa jiwataxiw ukat jupanakax sipxarakipi juchararatan sasina. Ukat jupanakaxa walja jaqinakaw sapxaraki ukham uñjasina. Ukat ist'apxaraki. Walja jaqinakapi tukhatarakix. Ukat jichhaxa aka jakaw tuqixa janipi munañapax utkarakiti. Aka uraqik uñtatakiw sarapxaraki. Jichha pachpapi infiernoruxa janipis anchhichas jiwapkanitixa. Juk'at juk'at jupanakaxa Tatituru ukat thaqtapxarakispa. Uka jakawixa ukham jakarakiyätan. Mä pä jilanakakipi jumanakax iyawsaptat Jesucristoru. Jan jumanakaxa uka arxa jisk'ar uñjapxamti. Jumanakax iyawsaw tuq uka katuqapxam. Ukat Jesucristompix mä sap chuymanakipxataw. Ukat uka arunakaxa jakawinakamana sartarakini. Jumanakan jutirinakamak jumanakaxa iyawsañ munapta, natakixa wali muspharkañarakipï. Nayrïr presidentempi jikistu ukaxa, aka Fernando Lugo satarakinapï. Ukat jupampi aka embajadapi nä nayraqat thaqtir jutarakitayna. Ukat nayaru sarakitu. Nayaxa jumampiw, nayaxa jumampiw nayraqat parlt'apinta. Jumatix sullkasta ukxa, jumanakax janipi uñt'apkitix. Ukat mä uruxa ukhama. Mä urux ukham jikxataskasin, ukatpï nax mä llakt'asiñax jutarakitu, aka presidentexa markapatxa Corea markaru jutarakïna. Aka presidentexa kunawstixa walja, kunjamti jutkixa. aka presidente jutkän ukaxa, ukat jupaxa embajador satakïnapï. Ukat jupaxa jak'achasiñ purirkarakïna. Ukat jupaxa embajadornxa mä ministro ukham utt'ayasirakispa. Uka tuqinxa wali thayapi jikxatsirakïna. Ukat kunastixa ukhama embajadora jutan sasinxa, ukat jupaxa presidentexa wali k'uchiki jikxatsirakïna. Ukat uka presidentexa kimsa urpi jupanakampix wali suma uñjañaxax sasina. Janipï qullqix utkarakitix, janipï asks lurkarakisnati. Kamsas jupax sarakitu. Ukatx sarakitupï. Jupaxa sarakina. Ukat juparuxa, uka kuruxa jutaspati mä q'uchu q'ucht'arapipxitas sasina. Ukat ukanxa organizarkinapi mä concierto. Ukat ukanxa, ukatpi uka tuqinxa uñjaraktan. Ukapachparakipï jupaxa nayaru sarañaxataki jikxatarakitu. Ukat nayaxa 800 tunka k'atani ukhapi nax makatskarakiyäta. Ukata 8 uka urasaxan ukhapi nax saraktan. Ukata kunastixa aka concierto pasxäna ukatxa. Ukat nax kunastixa purtan ukaxa. Ukat. Ukat jupanakax nayar uñjasipkarakituna. Ukat aka embajadoraxa, kunastix na purxayät ukaxa, 90 uka altun makhatanim sarakipï sarakituna. Ukatxa, ukanpi aka presidentexa, ukan jikxataskarakïna. Aka secretario ukanakas ukankaskarakïna, embajadoras ukapachparaki ukankaskäna. Phisqanaka jupanakax ukan jikxatsipkarakïna. Ukat aka presidente jupar Janiw nax parlañ purxayäti. IYF ukat arxayt'it sasina, ukatpï jupan parlt'asin. Umaxa, kunjamsa ukat qullasxa sasina. Ukata pachaxarakïnapï. Ukat janira sarkasina concierto tuqiruxa. Ukat aka nayaxa uka presidenteru churaraktxa. Ukat ukana jupax sarxarakïna. Ukata avión tuqiru makatxarakïna. Ukapachparaki markaparu makatasinxa. Ukat qhipüruxa jupaxa esposapaxa uka Paraguay tuqir sarxarakïna. Ukat nayampi jikisiñ munarakïna. Janiw tiempox utjkituti sasina, febrero ukan nayax saräsapï sarakta. Ukat kunastix sarkta ukaxa, febrero ukan phaxsin sarkta ukaxa, kunastix maynixa invit'ataki ukaxa, ukat jupaxa, uka tuqina qunt'atas jikxatsipkayäta, ukhamapï ukana tukusxarakïn. Ukata kunastixa jutkayätan uka, ukat policianakax ukapachparakipï sararakïna nanakan punto. Qawqha kutis nax jupan parlt'apirista sasina. Jumax yatiñamaw sasina. Ukat 40 k'atanakakipï jupan parlt'añaxa. Ukat nayax paqar arumaw uka kunjams jupan parlt'apï ukx lup'irakïyäta. Kunastix kimsa q'uchunak q'uchkän aka kuru ukhaxa, Ukat maynixa arumt'araki, ukat janipï jupaxa ukana. Janiw jumaxa nanakaruxa. Ukat niyaxa, janiw maynixa uka Palacio Presidente ukaru, niyaxa presidentempi parlañaxasina, jupax sañaraki munarakta sasina. Ukat jupanakaxa, nax Taytitun arunakap qhanañchxarakiyäta. Janiw naxa kunansa, nax Jesucristoki nayan jakaraki. Ukata 20 k'atanakaw nax Jesucristot parlt'arakta. Uka urupï qhispiyañ katuqxarakïna. Uka tuqinxa nayaruxa ukana katuqarakiyäta. Pä amigojamapï ukana, ukat jupaxa ukana yanapt'arakitu, taqi ukana. Ukat jupaxa uka pachparakipï. Ukat ukanxa uñjaraktanpï kunjams Tatitux irnaqi jiwas taypina ukanaksa. Ukata Jesucristo jiwasana, ukat jumanak manqhan uka pachparakiw Tatitux irnaqañ munaraki. Jumanakamp jan mayaki. Kunanstixa jumana aka ikiñam apthapisxam ukat sarxamiski ukaxa. Ukat ichaxa, jumaxa, icha ikiñam apthapisxam ukat sarxam siskan ukatxa. Ukata, uka ratutpï maynixa irnaqañ qalltaraki. Ukat jakawixanxa. Ukat Tatituxa wali askinjam irnaqaraki. Ukata taqi jumanak taypin khitinakatix akankapkta ukanxa. Juma jan walt'äwima utjkixa. Nayar iyawsita, nayaw taqi akanakxa, yatiñas churarakïma, nayaw qullañas churarakïma, jumaxa, nayaw taqi, nayan munañaxarjamaw lurt'arakï sasina. Jan jumanakaxa llakisipxamti, jumanakaxa lup'ipxapunim, ukat jist'arapxam Tatitun chuymaparu. Ukat jumanakaxa Jesucristjamaw jakapxarakïta. Kunaymana waranqa waranqa yanakansa ukat jumanakaxa uñjapxarakïta. Jiwasaxa ukhama wali suma katuqsna jiwasaxa. Inakiw katuqaraksna. Janiw mä 10 dólares kuskarakiti, jan ukasti inakiw churarakstu yuspagara taqi jumanakaru.